Ndifika phayana ndiyafika umkhukhu awusekho, wona sowuwe phantsi, awukho umkhukhu, kodwa umlilo wona usekhona. Ke ndifike ke ndihlale ke apha ke, ndihlale ndiyakhala, ndiyacinga nje uba inoba umntanam inoba ulimele oluphi uhlobo. Ndizova xa sekuthandaza uba kanti umntanam ubhubhile eMtata, udutyuliwe eMtata. Ndazi noba bemkidnepha, noba kwenzekani, eMtata wadutyulwa. Ndanongena wabhubhela apho. Molweni babukeli emakhaya, ninjani? Mna ndiyaphila. Ngumama uTibe lo enithetha naye. NdingowaseMount Elief, e-Eastern Cape. Kodwa ke ixesha elinintsi ndiye ndahlala eKokstad. Iminyaka nje eminintsi ndihlale eKokstad. Bendisebenza ke phaya, ndisebenza Emajaldini. Ndasebenza khona iminyaka eminintsi. Ndandikhulisa abantwana ke. Ndiyintombazana yaseNkandla, ndaphinda ndendela kwakhona phaya eNkandla kwaTibe. Ndaze emendweni wam ke ndanabantwana abayi-4. Kodwa lo wesithathu wakhawuleza wasweleka yena eseno-3 weeks ezelwe. Abona abantwana endibakhulisile ke ngaba abawu-3. Ndandendile ke phayana. Utata wabo ke wayesebenza eGoli. Wavele wangabisabuya, wazihlalela nje phaya. Ndimana ndiya ke ndiyofuna imali. Lahamba ixesha ndayeka ukumane ndisiya kuye. Into eyayidala ukuthi mandiyeke ukumana ndisiya kuye, kwaye kwacaca uba ngoku xa ndiyile phaya kuye uyandibetha ngoku. Wacaba uyabetha, ungumntu ondibethayo. Ndazixelela uba ke ngoku xa seqalisa ukundibetha nje andizuba saphinda ndiye. Nyhani ke ndangasaphinda ndiye, ndahlala nje emzini nam, ndihleli nomazalam. Ndathi ndisuka ndaqalisa ndazama amatorho. Ndandike ndayosebenza ke nangapha eMonfrey, emakhitshini, ezilalini zakhona. Ndabuye ndaphinda ke ixesha elinintsi ke ngoku ndaya eKokstad. Kulapho ke eKokstad endihleli kakhulu ke iminyaka ke khona. Abantwana bam bendibashiye nomakhulu wabo ozala utata wabo. Bahlala naye, babehleli kakuhle ke behleli naye. Lahamba ixesha wangaphili umakhulu wabo ozala utata wabo. Wangaphili, kodwa wangaphili ehleli nabo wade ke wasweleka. Xa seswelekile ke ngoku ndahamba ndithe xa ndiyosebenza eKokstad, ngoba kaloku umyeni wam wayengasathumeli nemali. Wafumanisa uba sidla imali kaMamazala, kunguye owayethenga ukudla kuba yena waserhola ipeyi. Lihambe lahamba ixesha kwacaca ukuthi abantwana bayakhula kaloku ngoku. Akusakwazeki uba le mali yepeyi isonele kakuhle. Ngoku yena akasakwazi nokubhatala imibutho yakhe yabomasingcwabane, akasakwazi nokubhatala naye ecaweni izinto zakhe zecawe. Kwacaca uba sesiyalamba endlini, sesiyasokola, nabantwana abanazihlangu. Ndancama ke ngoku ndacela kuye, ndacela ukuthi ndicela uyosebenza eKokstad ukwenzela uba ndizame uba ndikwazi uba ndikwazi ukuthenga ukudla. Ngoba kaloku wayenetyala nasesitolo. Kwelaa xesha lakudala ke abantu abadala xa ngaba umntu erhola ipeyi wayeye abe netyala lasesitolo, lasezishophini, athathe ukudla. Xa kurholwa ahambe ayobhatala, aphinde athathe.
sasiphila loo mpilo nje, abhatale esitolo abuye aphinde athathe, abhatale siphinde sithathe igrosa kwakhona. Hayi, lihamba ixesha ndabona uba ingeke. Kuzoba nini siphila ngokumane ngesikweleti sasesitolo? Kaloku kuyenzeka athathe imali ingapheleli, ngoku nezinto endlini zingabikho ngendlela. Awumaniseka ke wacaca uba ngoku naye heyi abantwana basenazo nezinto zokunxiba. Hayi, ndacela kuye umazala wam, ndacela ukuyosebenza eKokstad. Ndahamba ke ndayosebenza eKokstad apho endihlale khona ke iminyaka, ehleli nabantwana yena umazala wam ekhaya. Lahamba ke ithuba wangaphili ke ngoku, wasweleka. Ekubeni eswelekile ke ndahamba ke ndaphinda ke bendivele ke ndikuthenga ukudla xa kuphela inyanga, ndigoduka nogoduka uma kuphela inyanga. Lahamba ke ixesha wathi uba asweleke ke ngoku nakake ndagoduka ndayenza amalungiselelo. Ngamandla kaThixo kwacaca uba uthe ngoku ebhubha wabe seligqibile ityala lasesitolo, wabe nasembutho wakhe kamasingcwabisane yabe into yakhe irayithi. Ngoba kaloku into eyayindikhupha isikakhulu njengoba wayebhatala umasingcwabane ebengasakwazi nokumbhatala, ngezinye iinyanga ebeye angabhatali, laliselikhulu netyala lakwamasingcwabane ngoba kaloku imali ibivele iphelele esitolo sithatha ukudla. Ngelakhi ke ngamandla kaThixo ke kwathi ngalo nyaka ebhubha ngawo wabe egqibile ukubhatala ityala lakhe lokudla. Ngeli xesha ebhatala esitolo ukudla, mna ndabe ndiqhubeka ndibhatala umasingcwabisane wakhe. Ndaqala phaa wayeke khona ndawubhatala, kodwa ndimane ndithenga nokudla, ndimane ndibhatala, ndimane ndithenga ukudla. Yena into ebeyenza ebebhatala yena esitolo, yena iminyaka le ebhatala esitolo, mna ndibhatala umasingcwabisane wakhe, ndiphinde ndithenge ukudla. Xa sendifikile ekhaya ndifike ndimnike imali akwazi ukuyobhatala amatikiti wakhe ecaweni yakhe. Ngokwamandla kaThixo ke kuthe ngalo nyaka segqibile ngawo esitolo ukubhatala, wavele wabhubha. Ekubeni ebhubhile ke ngoku ndazama ke ngoku nakuxelela unyanakhe ongumyenam uba umama ubhubhile. Wathi yena mandiyoripota kwaTemba. UTemba ke wayekhona ke phaa eKokstad ke ngelaa xesha. Ndaya nyhani kwaTemba, ndafika kwaTemba ke nyhani ke kwafowunwa khona ke ndachaza yonke into. Kwafowunwa ke nyhani ke ndeva ke ngaba wayesebenza nabo ukuthi hayi utshilo uba ufowunelwe kubhubhe uma wakhe. Watsho ke emsebenzini uba akanamali. Emsebenzini ke ndiyeva ukuba ke wayinikwa imali. Ekubeni eyinikiwe imali kwacaca uba kanti ke naphaa kuye ke mhlawumbi kwasekukhona into eyayiseyikhona ke engqondweni yakhe engasakwazi nje ukubonana nemali. Zange abuye ukuzongcwaba umamakhe. Umamakhe wangcwatywa ndim ndindodwa, sendiba nefemeli yakhe ke enye ke ekwenye ilali yafika. Ndangcwaba kuma wakhe, ndazenza zonke izinto ekumele ndizenze, ndanxiba amazila, ndenza yonke loo nto. Lafika ithuba loba mandikhulule izila, ndalikhulula. Ngalo lonke elo xesha unyanakhe akakabuyi eGoli. Xa sebhubhileyo ngoku ndathatha, njengoba sebhubhile uma sengcwatyiwe umazala wam, ndathatha abantwana ndabasa ekhaya lam ke ngokuma wam ozala mna ukwakhona phaa elalini apho ndizalwa khona. Bendendele elalini endizalelwe kuyo. Ngoku ke bahlala abantwana bam ke ekhaya befunda bobathathu. I-firstborn yam ngo-89, ngo-92, ngo-96. Bahlala ke ekhaya, bahlala ekhaya. Kwacaca uba ke iimeko ziyamekuza ke, kwacaca uba akusekho kuhle ukuhlala. Bandixelela ke, bathe bebeni bendixelela uba hayi mama asisaboni kahle ukuhlala apha ngenxa ka-1 no-2. Bandixelele izizathu zabo. Ndabona ukuthi mandibathathe. Ndabathatha ndayohlala nabo ke eKokstad. Ndihlale nabo eKokstad aba abawu-2. Lo owokuqala oyi-firstborn inkwenkwe, yena waye wacaca uba yena ngeke abe satshintsha uba wayefunda ugrade 11 ngelaa xesha. Wacaca uba yena ngeke abe saya ukuyoqala eKokstad engona ke uba wayezongena ugrade 11. Wangabisatshintsha ke yena, waqhubeka ke wahlala, kodwa wayohlala kulaa lali ene-high school.
Kuhlale khona ke efunda emane naye xa kuvalwa izikolo aye kuthi eKokstad. Sihlale sahlala ke eKokstad kwazothi ngo-2015 lo mntanami ka-92 wena 23 wavele wasiyeka ke yena isikolo waphuma nje kwa-standard 8. Hayi wasiyeka wacaba watsho phofu wathi hayi mna mama andisarhaleli ukufunda ndirhalela ukuzama amatorho. Lathi ke lam uzowachola phi mntanam ungafundanga. Hayi ke kwacaba ke akayiboni kakuhle ke indaba yokuphinda esikolweni. Hayi ke ndamyeka ke nyhani wawabamba amatorho ke wamane wabambe emane efumana xa elifumene kodwa itorho ebethenga into endlini ukuthi masikwazi ukudla. Nyhani ke lihambe lihamba ixesha kwazothi ngo-20 kwakhona indawo ke phaa eKokstad eyaye yavulwa indawo kwathiwa abantu abangenamizi mabayozakhela kuyo. Kwavulwa indawo phaa eyaye kuthiwa yiMarikana apho kwaye bakha abantu khona imikhukhu. Nam ke ngoba ndandingenamzi eKokstad ndihamba nabantwana ndayozibekela ke nam umkhukhu ke apho ke koo ndawo. Nam ndazibhekela indawo ndabeka umkhukhu njengoba kutshiwo nabanye abantu ke babeka kodwa ke sasibanintsi sibeka leyo mikhukhu phaya. Ekube ndiwubekileyo lo mkhukhu wawumncinci kowam ngoba lo ndandingenawo amazinki, ndandingenayo nemali yokuthenga emathiriyeli yokuwakha. Wawumncane kwam umkhukhu wangoba waye wangena nje ibhedi eyi-1 eyayincinci yentsimbi, ezaa bhedi zakuqala. Ndabeka yona lahamba ixesha kwathiwa imikhukhu engahlali bantu ayizufakelwa ii-numbers njengoba kuzofakelwa ii-numbers zombane. Kwathiwa ayizufakelwa umkhukhu ongahlali mntu. Hayi ke umntanam ke lo ka-92 wathi hayi mama kofuneka ngezinye imini ndimane ndiyolala phayana ukwenzela uba kubonakala uba kuyahlaliwa. Hayi ke ndathi mna ke okay ke thatha iingubo ke uye nazo phayana ke basasihlala nje endlini sasihlala sonke nabantwana bam eyayingu-1 room. Nyhani ke kwaneengubo ke endizisa phaya emkhukwini ke ndibazi nje noomakhelwane bam phaya emikhukwini uba nam bendimane ndisiya xa ndinetshansi ndimane ndiya. Hayi ke wafunda ke lo ka-1989 i-first born yam wampasa ugrade 12. Ebenempasile ugrade 12 wasiyeka ke kwisikolo wayozama ukubamba amatorho naye eKokstad. Kwangoko phofu esafunda ebewabamba xa kuvalwa izikolo ebefika eKokstad afike abamba amatorho. Xa kuvulwa izikolo aphinde njalo ke eloko esenza loo nto. Uthe xa sepase ugrade 12 wakhe wabuya ke ngoku mane ebamba amatorho kwathi ukusuka warhalela ukuphinda esikolweni. Wahamba ke waya ekholeji wayorejista ekholeji eMthatha, kwezaa kholeji zaseMthatha wathathwa. Umntanam lo wokugcina u-96 yena uyintombazana naye wafunda wampasa ugrade 12 wakhe efunda eShayamoya High. Wahamba wayofunda eWalter Sisulu eGcuwa. Ufunde eGcuwa kodwa unyaka oyi-1. Kwazothi kunyaka wesibini wazofunda eMthatha, ugqibezele segqibezela eMthatha. Ufunde iminyaka ewu-4 ufunde eMthatha, oyi-1 kodwa ufunde eGcuwa. Wabuya kwazogqibezela eMthatha esenza u-teaching. Lo ka-92 umntwana sithe njengoba sinalaa mkhukhu phaya eMarikana eKokstad. Kwazothi ngo-2015 ngo-April ndithe ndisalele uba nalapho ebendihlala khona bengakudanga nakulaa mikhukhu. Laa mikhukhu ibisendaweni kodwa kwaphaya elokishini ngasezantsi imizi, ngasentla ke kwindawo yemikhukhu. Indlu apho ebendihlala khona bekukwakhona phaa kufutshane nakhona. Kuthe ngenye imini ndisalele ngo-2015 phaa nge-3:30 ekuseni ndeva inokho emnyango. Bathi nkqonkqosi vula. Ndeva amazwi uba ngabantu endibaziyo uba phaa eMarikana. Bathi sisivula u-Ongeziwe ulimele. U-Ongeziwe ke ngulo mntanam lo ka-92 lona ebemane ngezinye imini
athi mama ndizomane ndiyolala eMarikana. Nyhani bemane ayolala ngezinye imini alala apha endlini, ngezinye imini mhla ecingile ahambe ayolala phaya, ngezinye imini alala apha endlini. Ngoku ngo-2015 njengesiqhelo uba ebeqhele ukwenza, afowuni athi hayi mama ningavala emnyango ndizoyolala phaa phezulu, etsho ke phaya emkhukwini. Hayi ke kuthe kanene ezintsukwini kuqala engekayi apho khona apho ku-2015 ngenye imini ndithi kuye funeka uthathe isibane seglasi esi esithelwa iparafini ubolayita phaya. Kaloku phaa kuya ndawo yayindawo ibiyintaba eyangenzeka uba ngenye imini uzuthi uyolala phaa njengoba uya sekusebusuku uyoze ulale phezu kwenyoka. Athi ke naye mama ndilayita ifowuni, ndithi mna yeyi ifowuni ngeke uyithembe, ngenye imini uzothi uyalayita ifowuni ingalayiti kuthi kanti kuphele ibhetri, vele iphele ibhetri mhlawumbi usalayitile uzothini. Hayi uyolala phezu kwenyoka phaa, funeka uthathe isibane. Hayi ke athi yena okay mama ndizosithatha. Athi engekasithathi njalo, kanti kwakudlula nje u-2 days engekasithathi, ndathi ndiyeva phambi kwe-+3 kutsho inokho emnyango. Kuthiwe sivula ndiweva amazwi uba ngaba abantu baseMarikana abamakhelwane basekuhlaliwa vele phaa. Abanye abantu bayahlala noba ke abanye bengekahlali, kodwa abanye abanintsi bayahlala. Abanye nabo basamane beya ngokulala njengomntanam lo mane eya ngokuyolala xa ecingile naye bengayi everyday ukuyolala. Bengekho nto ke phaa, bengekho sitovu, kungekho ntoni, ikho nje loo bhedi nezitya nje esizibekile ukwenzela uba kubonakala uba kukhoniwe. Kodwa bengapheki, bengekho nto nje, kekho nje ikhandlela, engekho nto phaa kulaa mkhukhu. Kwazothi yona ke ngale mini ke ngokuna ke sendiva inokho, ndinokhelwa ngabo-3 ekuseni besithi ongeziwe ulimele. Umntanam ongeziwe. Mna ndicinga uba mhlawumbi xa bethi ulimele ubethiwe mhlawumbi into ezinjalo. Hayi ndivule emnyango ndithathe into ndiyinxibe, bathi sisi masihambe ongeziwe ulimele. Hayi ke sihambe sinyuke ke siye phaa. Xa sifika phayana eMarikana ndiyabona kona ngosiza sinyuka ngendlela uba ilayithi inintsi phayana, ilaa nto izicikamlilo, kuyabhanyaza nje phayana. Hayi ke ndiye ndiyofika. Xa ndifika phayana ndiyafika umkhukhu awusekho, wona sowuwe phantsi, awukho umkhukhu, kodwa umlilo wona usekhona. Hayi ke ndifike ke ndihlale ke apha ke, ndihlale ndiyakhala ndiyacinga nje uba inoba umntanam inoba ulimele oluphi uhlobo. Kaloku indlela endafika uyiyo umkhukhu njengoba ndifika phayana, ndifika mna awukho umkhukhu nje sowuwe phantsi. Kodwa ke ndiyacinga uba inoba unjani ukulimala umntanam. Hayi ke ndihlale ke ndikhale ke kube yiloo nto ke, ndihlale kude kuse. Hayi ke abantu bahambe ngokweendawo zabo ke, babe khona ke nodadewethu uhlala kwakhona phaa kulaa ndawo. Ndihlale ke phaa kuye ke ndihlale. Kuzothi phaa andanga ngoba phaa kwe-8 to 9 kanje kube ngona ndibuzayo uba usuwe kwesiphi isibhedlele. Mna kum kufika ukuthi inoba khona usuwe esibhedlele, qha kum kwaze kwafika into ethi mhlawumbi kungenzeka uba okanye usuwe eMaritzburg. Hayi ndibuze uba usuwe kwesiphi isibhedlele. Hayi bo abantu bajongane xa ndibuza uba usuwe kwesiphi isibhedlele, abantu bajongane. Ebena abantu bejongana kube sekusithiwa hayi akasuwanga sibhedlele, uthathwe nguforensic. Wena uzoyombheka kwaforensic, uphelele phaa ngaphakathi. Kwathiwa uphelele phaa ngaphakathi. Kwathiwa ndithathe i-ID yakhe ne-ID yam ndiye kwaforensic. Hayi ke ndaya kwaforensic, kwathiwa ndiqale ndiye emapoliseni ndiyoripota. Ndahamba naye emapoliseni ndaripota. Ebendiripotile emapoliseni, ndakhonjiswa kwaforensic uba kuphi.
Ndaya khona-ke hayi-ke kwenziwa-ke izinto-ke kwenziwa izinto-ke wacaba-ke uswelekile-ke umntanami kanjalo. Wayongcwatywa-ke ekhaya eMount Olive. Xa esengcwatywe-ke ekhaya, hayi-ke ndabuya-ke ndabuye ndaphinde kokstati-ke ndayohlala njengesiqhelo ndandibambe amatorho khona ndihleli. Wangcwatywa umntanam. Emveni koba engcwatyiwe ke ndaye ndagula nje kakhulu. Xa ugula kwam ke ndaya ekliniki, hayi ndaphinde ndarayithi ke. Ndahlala ke ndihleli nabantwana ababini ke ngoku njengoba seswelekile lona. Ngoba kaloku umntanam sede ayolimalela emkhukwini ndandingenawo umzi. Ndandingenamzi. Sizama wona njengoba sasizama laa nto yalaa mkhukhu. Sizama ukuthi nathi ukuthi xa ngaba kwenzeka besakhelwa abantu nathi sikwazi ukuchola indlu. Hayi ke wathi emveni eswelekile ke ndashiyeka naba babini. Lo mdala ka-89 inkwenkwe naye, ngoba nalo oswelekile beyinkwenkwe lo ka-92. Ndasala ke nalo mdala ka-89 oyinkwenkwe nalo mncane ka-96 oyintombazana. Lo ka-89 omdala naye ke mane ebamba oomatorho wakhe ke wabe sewaphinda esikolweni ke ekholeji eMthatha. Hayi ke wathathwa ke. Kuthe ngokubona kwacaba heyi intsokolo iyenyukela uhambo nzima, izinto ziyabiza and ke ngokuna ke nodadewabo lo mncane naye usesikolweni. Wabona uba hayi ngeke, wancama wathi hayi ngeke mama, ngoba ngoku kumele kuncedisiwe lo omncane. Ngoku mna nje indabam hayi ngeke, andiboni kahle ngathi mama mna ndizoke ndifune umsebenzi, ndizoke ndisiyeke isikolo. Ngoba kaloku kuba nzima uba uzamele mna uphinde ngokuna makuzanyelwe nalona omncane wasekhaya njengoba yena eyokuqala ivasithi ke. Babe-aplaye bobabini ke kuleyo kholeji phaa babe-aplaye khona. Wabeka umntanam ke lo yena lo mncane e-aplaye ke eye uaplaya naseGcuwa ke. Hayi ke wahlala umntanam eGcuwa, wahlala bengade bathathwe beloku belala ezitulweni, belala uthi ke baye banikwa indawo yokulala phaa, baye banikwa, uthi baye bavulelwa iholo, andazi uba iholo phaa esikolweni. Bahlala khona ke. Bemane bevuka ngomnyama umntu ahlambe etepini ubuso, ahambe ayohlala elayinini. Bayenze loo nto ke nangoko ke esiya esikolweni. Ndathi ke mna kuye eyoqala ivasithi, ndithi mna mntanam kuye uzoya kanjani eyunivesithi ngoba kaloku ngokuna imali, qala ulinde kube khona imali ukwenzela uba ukwazi ukuya esikolweni. Impendulo yakhe yena wathi ngoba kaloku wapasa kakuhle kwa-grade 12. Yathi impendulo yakhe, mama ndizolinda imali evela phi ngoba mna apha ekhaya oko mna ndaba khona zange ke kube khona imali. Ngoku xa ndizohlala ndingayi esikolweni ndizolinda imali evela phi. Ndabe ndiqonda uba ke hayi nam ke andiyazi uba ndizothi ulinda imali evela phi ke ekugqibeleni. Hayi wanyanzelisa kacaba, hayi wathi mama ndiyahamba bakhona abanye abantwana endizohamba nabo. Ndithi kodwa mntanam awuzosokola esikolweni? Uthi hayi mama akunanto ndizosokola, bakhona nabanye abazofana nam. Hayi ke nyhani ke ahambe ke. Wahlala ke apho eGcuwa baqala eMthatha, kwacaba abathathwa eMthatha bemka. Weva abanye besithi baye eGcuwa, walantuka ke wemka naye ahamba nabo. Ngelo xesha andinafowuni, ndinale fowuni engutilili, naye akanafowuni. Ndavele ndamnika lo tilili wam ndathi kuye ndenzela uba xa efuna ukuthetha akholibhekhe kwamakhelwane. Nyhani ke wahamba nenamba kamakhelwane. Nyhani ke xa ngaba efuna ukuthetha, efuna uyalezo nto ayiyalezayo akholibhekhe kwamakhelwane, ndithenge i-airtime ye-R5 ndithethe naye. Lihambe lahamba ixesha ke ngoba uhlale ixesha elide eGcuwa. Ingathi babeye phaa ingathi baya phaa phakathi kuFebruwari uba andiphazami. Beya apho kweyogcuweyo bahlala waphela uFebruwari waphela uMatshi behleli apha eGcuwa.
Kuthe kweza date zokuba kuphela uMarch kuqala uApril, kwangona wahamba endlini ndandine-R50. Ndithi kuye andinamali mntanam uzohamba uthini? Wathi hayi mama ndizamele ndiyahamba. Ndahamba ndayoboleka i-R300. Ndayifumana ke ndamnika loo R300 wabe ekhona le R50 ibisendlini. Wadibanisa ngayo kwaye i-350. Wahamba ngeenyawo ukuya edolophini wafika wakhwela kwiteksi phaa eKokstad elokishini eziya eMthatha ke nabanye ke hamba nabanye. Xa befika phaa bahlala kwacaba abade bathathwe bakhona bathi kuyiwe eGcuwa. Wakhola uBheka ke xa ndifowuna kwamakhelwane watsho uba mama siye eGcuwa kuthiwa kuyiwe eGcuwa. Ndithi mna kuphi wona eGcuwa? Uyakwazi? Uthi mama ndikwazi kodwa ukhona omnye sihamba naye okwaziyo yena esimchole apha eMthatha. Wathi hayi ke kulungile ke imali izokwenela. Watsho ukuba bathe yimali ndaba yayithe kuthiwe yimalini nangoko kwaphaa kwe-2016. Bahamba ke bayofika ke kweyoGcuwa ke. Hayi ke waphinde wakhola uBheka watsho ukuba hayi mama sesilapha apha ilayini inde side sinikwe indawo yokulala silala eholweni kukhona iitafile khona amatafile silala phezu kwawo matafile ke sigcwele mama ubukhulula izihlangu funeka uzikhulule uziqamele balobu kwangaziqamela uzovuka zingekho uzozibuza kubani izihlangu ziyafana. Ndathi hayi bo intlalo enjani? Wathi kodwa mama ndizohlala ngoba kaloku xa ndinokuphinde ndibuye andizuba nayo imali yokubuye ndiphinde futhi ndiyozama indaba yesikolo. Ndizohlala ndizobuya mhla sekusithiwa ke kugqityiwa kusathathwa ntlobo. Hayi ke bakhona nabanye abantwana ke abakhona phaa ekuhlaleni ke ahambe nabo ke abaziyo ebesuka nabo khona phaa eKokstad. Namane bebuya kabantwana. Xa bebuyile ke ndizama ukubenzela into mhlawumbi ndixove isonka ndibaphathise uthi mabaphathe. Lihambe lahamba ixesha ndathi ndihamba imini yakho uBheka waphinde hayi ke watsho wathi yho mama yho besikade sesilamba ngoba lo mna bendingasenayo imali yokuhlanganisa ndigcine imali yokuba ndikwazi ukubuya xa kucaca uba isikolo andisicoli. Ndikwazi ukugibela ndibuye. Ndiyigcinile ke imali yoba ndigibele ndibuye. Ngosekusele imali yokugibela ndibuye andisakwazi ukudibanisa xa kuthengwa izonka apha. Ngoku sesincedwa ngoomama abasewisile. Khona oomama abasewisile apha eGcuwa xa beya kuLwesine ngoLwezine badlula apha esikolweni basinike izonka needrinki. Ndithi mna hayi bo watsho wathi hayi sesinceda ngaboomama ukuze ndidle kuba ngoku sendishiye imali mna yoba mandigoduke. Ewe aba bamane bebuya ndiyayazi uba amna ekhaya akho mali xa ngaba ndingadlali ndizothini. Hayi ke wahlala kumntanam ke kanti ke nyhani ke uzode ke wona ke phaya kwezaa veki zikakugqibela zikaMarch xa sekuqala uApril wathathwa. Hayi ke wagijima weva ngabanye uba igama lakhe uyalibona libhaliwe nyhani ke wagijima ke waya wenza ezo nto ezenziwayo. Wagijima waya kwaNSFAS ngelakhe kwaNSFAS xa efika wafika sekuvalwa kodwa wabe evalelwa seyengaphakathi ke wabhalisa wabuya. Xa efika endlini wafika umntwana akagula ngoba kaloku bebelala phezu kwetafile okwayehambe ngoFebruwari elala ezitafileni. Kaloku wayengaphathanga nengubo ephethe into encane nje elibhayi ngoba kaloku wayezothwala umthwalo umntu uzowuthini exesha beleko besehla besenyuka. Wayephethe nje ibhayi. Ngoku balala ezitafileni umntu ekuseni uvuka ahlambe amanzi abandayo ubuso etephini osula amakhwapha ahambe obamba ilayini. Uthi nje funeka uvuke phaa ngabo-5 seniselayinini inde ilayini kuthathwa inani elithile kuyekwe kulo kuthathwa inani elithile kuyekwe. Ngoku nofuneka siloko sivuka. Oko ke wade wazothathwa ke xa kuphela uMarch kuqala uApril. Wabuya ke xa efika endlini ezothatha iimpahla watsho ukuba mama ndithathiwe. Yho wabuya egula. Ndamsa esibhedlele. Xa sifika esibhedlele wabe engakwazi nokuhamba evele egobile engakwazi ukuchama ebambeke umchamo. Kubuhlungu nantoni wayethi kubuhlungu nalapha emazantsini wesisu nesinqa. Hayi ke walaliswa esibhedlele ndabe sendicela ileta ke yasesibhedlele uba ubesaqala uchola isikolo ngoku akayanga ke ngoku uba walala iveki esibhedlele. Hayi ke wayenzelwa ileta. Kuthe kwiveki elandelayo nyhani ke waphinda esikolweni. Hayi ke wangabi nangxaki wafika wathathwa waqhubeka hayi wafunda wafike nje wafunda u3 years wakhe wabuya. Ugqibe kwakumele uba isikolo usigqibe ngo-2018.
Kuthe ngo-2019 mabeyothatha ii-results zakhe zika-2018 wafika kwathiwa akamfundanga u-2018 esikolweni. Kwathiwa u-2018 akamfundanga. Hayi, waxa kuba kanjani kwathiwa ama-results wakhe akaveli, kwathiwa kwayena ekhompyutheni akaveli. Yho, wakhala umntanam, wakhala. Wabuza uba ngoku ndithini, kwathiwa icebo kukuvele uqale ekuqaleni unyaka, uvele uphinde ufunde unyaka ngoba kaloku ngoku nasowazi noba zoda avele na. Yho, kwayinto ebuhlungu ke ngoku eyo uba ebehlele efunda kanzima, kunzima engekho nto ihamba kahle. Heyi, kwayinto ebuhlungu. Hayi, wamqala u-2019 wamfunda. Kwazothi ngoJuni zavela ama-results wakhe esikolweni ngoba watsho wathi utshilo nolantuka wakhe nootitshala bakhe phaa esikolweni. Bathi kunokwenzeka azothi apho avela khona mhlawumbi akuvele ama-results wakho sinazo apha phakathi enyakeni ube ufeyilile. Ube ngona sowasamqalanga u-2019 kufana noba ufeyilile. Kanti ngoku noba avelile, noba angaveli upasile, njengoba sosiqalile isikolo still komele ube sowuqhubeka naso. Akazuba sasebenza wona. Yho, umntanam wafunda phantsi kwalo xinzelelo ke. Wabuya ekhala wathi mama ndithini. Ndathi mntanam unyaka uzophela ngoku masinyamezele. Sazama nyhani. Waphinda esikolweni kwakubuhlungu. Waphinda esikolweni ngoba lo ama-results wakhe alahlekile. Kuthiwa esikolweni u-2018 akawufundanga. Akawufundanga kanjani ibe no-NSFAS ebekhona emfanda. Nalo NSFAS ke kwasendlini sasesincedwa nangulo NSFAS. Xa kungene u-NSFAS wasifakela nathi sikwazi ukuthenga ukudla endlini. Ayi ke wafunda u-2019 lowo ngamandla kaThixo, wathi kwakothatha ama-results ngo-2020 kanti upasile futhi. Hayi ke wabuya ke kwango-2020 lowo ke ngokuna ke xa ewuphela unyaka njengobhuti wakhe yena wayengenile ke kulaa college wayengene kuyo waphinde wayeka yena kuba ebona ukuthi hayi kuyasokoleka njengoba kukhona nalo lo ugqibela wakubonayo sesikolweni. Wabona uba kuhambe kanzima wayeka ke yena ke wafuna umsebenzi phaa ngo-2017. Hayi ingathi wayeka kwango-2016 xa ephela yena isikolo. Phaa ko-27 wachola umsebenzi, ingathi wachola umsebenzi phaa ko-2016 uba ndiphazame. Wasebenza ke ngale torho kwayelibambile ke. Hayi ke walibamba elo torho lakhe. Hayi ke kwade kwazobetha kwazothi ngo-2020 ngoku iphelwe lilam eyolanda ama-results wakhe ke ngona ke esikolweni. Ezoba sethatha imithwalo yakhe ke ngoku nakhe. Hayi ke wathatha ke izinto zakhe ke epasile ke sekuphumla ama-results ngo-2020 ama-results ka-2019. Abawunikwe ngo-2020 bangela xesha seqala izinto zeCOVID. Kwangabi sagredwa ngenxa yoba waseqala ezaa nto zeCOVID, wangabi sagredwa ke ngoku. Wathatha ke izatifikhethi zakhe walantuka ke wathatha iimpahla zakhe ezobuya nobhutakhe. Ubhutakhe ke ngokuna ke xa seqoqela imithwalo yakhe ke njengoba wayehlala khona phaa e-res, uyamfowunela abuyele kum athi mama ubhuti andimcholi efowunini kanti besike sathetha ekuseni. Ngoku andisamcholi sendime apha egeyithini nemithwalo. Hayi, nam ndizama ukumfowunela. Hayi bo, ifowuni iringa yodwa ayibanjwa. Ndiphinde ndizama ukumfowunela. Hayi bo, ifowuni iringa yodwa ayibanjwa. Hayi, ndincame ke ngokuna ndithi hayi bo ndizothini na, ndifowunele abanye ke akhonza nabo bekhonza yena. Ndifowunele abanye abazalwana akhonza nabo. Hayi bo, nigqibele nini ukuthetha nomlungisi? Athi bona hayi mama sigqibele ekuseni. Omnye athi hayi nam bendithi ndiyamfuna ndangamfumani. Hayi, ndifowunele utata wasenkonzweni ndibuze kuye uba tata ndicela ubuza uba ugqibele nokuthetha nomlungisi. Oko ndimzama oko akafumaneki. Oko kubethe oo-10 oko ndimzama akafumaneki. Ngoku usinazo umile phaa nemithwalo ulinde yena bakwazi ugibela. Lo msebenzi wayesebenza kuwo wayenikwe imoto. Wayesebenza yimoto yomsebenzi, wayehamba yimoto yomsebenzi. Ngoku nawo watsho kwathi hayi uzobuya naye. Yena uzofika athathe imithwalo yakhe abe seyabuya naye. Ngoku sesiyaxakeka wasimchola efowunini. Hayi ke sizame. Hayi ke athi utata wasenkonzweni hayi khange ndike ndithethe naye namhlanje. Hayi ke ndithi hayi tata oko simzame efowunini. Xa ukwamfumana nawe ndicela tata uzuke umxelele uba umntwana lo ntombazana umlindile phaa egeyithini esikolweni emthatha.
umlindile egeyithini baloku unemithwalo. Imithwalo lo sebuya nemithwalo yonke ngoku kaloku ugqibile isikolo, upasile, uyabuya nemithwalo yakhe yonke. Hayi utata angabuyeli kuzothi phaa ngabo-2. Hayi ke usesincamile ke ngoku ayisaringi naloo fowuni, waseyeke nokuringa yodwa. Bebekade imane iringa yodwa xa ingabanjwa. Ngabo-2 babethe oo-3 ayisaringi ke ngoku, babethe oo-4 babethe oo-5 wabuya umntwana esikolweni. Seve wakhwela eziteksini xa makakhwele eziteksini yona abuye nemithwalo yakhe. Xa wafika ke. Xa sefikile ke ngokuna ke, hayi ke sithethe ngale nto uba hayi bo akafumaneki. Ambheke ke yena ke nayo kwezinto zabo zooFacebook, hayi akamboni uba into yakhe ithini. Kuzothi phaya sesithi siyalala phaa ebusuku ngabo-8, 9, hayi ngathi apha ngabo-9, ndithi ndiyeva emnyango kutsho inoko. Ndithi mna ngubani? Xa ethi ephendula kufumanise uba ngumfana wasekhaya. Ndithi yho Thixo. Ndithi kungangcono uba nizondixelela uba umntanam ulimele. Hayi ke anizange nizondixelela ukuthi akekho. Hayi ke bangene ke. Xa ndimvulela uhamba nabanye naboobhuti basefemelini. Hayi ke bangene ke. Xa bengena, hayi ke bangene, hayi ke babulise ke sibuzana impilo, hayi ke bangathethi nto. Bathi makuthandazwe. Masekuthandazwa ke ndizova xa sekuthandazwa uba kanti umntanam ubhubhile eMthatha, udutyuliwe eMthatha. Ndazi noba bemkidnepha noba kwenzekani, eMthatha wadutyulwa. Kanti yena wabhubhela apho ngoko nako. Kanti uvele wabhubhela apho emotweni leyo yomsebenzi ayiqhubayo. Ndabe ndingazi noba ngoobani nabo bamdubulile. Kwathi ukusuka andifuni uphosisa bakwethu. Ekubhubheni kwakhe zange ndikwazi ukukhala, zange ndikhale. Ndeva nje uba ubhubhile, zange ndikwazi ukukhala, zange ndikhale. Sathandaza ndalala, salala. Kwaze uthi ngakusa, ndandikwasebusuku njalo, ndafowunelwa ngamapolisa aseMthatha bandibuza uba umama Mlungisa ke. Ndachaza ke, bathi ke nandize eMthatha umntanam udutyuliwe. Umntanam udutyuliwe. Batsho ke bathi ndiye e-police station phayana. Nyhani ke ndaya eMthatha. Ndingekayi eMthatha, andimele ndivuke ndiye eMthatha ngakusasa. Ngakusasa ndabethe ndifike ndavuma. Ngakusasa mele ndihambe ndiye eMthatha. Ndavuka ekuseni, andiyazi ingqondo yam andiyazi yabe iyilibele loo nto. Ndabe ndihleli nje. Kwazothi phaa ngabo-11 kwaphinde kwafowunwa eMthatha, afowuna amapolisa. Babuza uba mama sowuphi? Sithi amapolisa apha eMthatha njengoba ke sithe ufike namhlanje sowuphi? Ukuzobheka umntanakho lo bhubhile, sowuphi? Yho ndosaba ukutsho emapoliseni uba ndilibele. Ndabe ndathi ndiseteksini ayikaphumi phaa eKokstad. Ndavele ndasukuma ndanxiba ndahamba. Xa ndihlambile ndabe ndathatha ibhegi yam ndahamba. Xa ndifika eMthatha ndafike ndayibona nyhani imoto. Ndibona uba imoto nyhani yiyo.
Andibona imoto nyhani yiyo lena imoto yakhe, nazi iimpahla zakhe emotweni. Ndathethwa ke into eyayithethwa phaa emapoyiseni ke ndaphuma ke ndahamba. Esandisuka khona eMthatha ndafike ndagula ndabe ndaphelelwa lilizwi. Ndangayazi uba ligqitywa yintoni noba ke zange ndikhale. Ndabe ndangafikelwa naziinyembezi ndavele nje andazi ingqondo yam uba yave yacingani. Mhlawumbi ndandacinga uba okanye inoba ayikho loo nto andazi, kodwa ke emveni koko ndagula. Ugula kwam ndave ndatsho ilizwi ndangakwazi ukuthetha, ngoba kaloku yehla yonke le nto ndim nabantwana bam, akukho mntu ongomnye ozondithwalisa lo mthwalo nozondincedisa kulo mthwalo. Utata wabo lowo wayehambile endishiye nabo, endilahlile, naye wasewabhubha ke ngoku, wasewabhubha. Ngokuna ke ndabe ke ngokuna ke lo mthwalo wonke nawo woba nje sekubhubhe lo mntanam uphezu kwam. And wona lo msebenzi kaloku kungona wayesanda ukurejistwa ke ngokuna ke kuwo, wayesanda uba permanent kuwo. Andikaqalisi nokumbhatalela umasingcwabane wakhe ngoba kaloku nasephumile kum ngenxa ye-age. Wayena-31 ngo-2020, wayena-31. Sephumile akasabhatali ebhukwini lam, sekuthiwe mandimbhatalele yedwa ecaleni. Ngoku imali leyo ke ngokuna ke bendingekazami uba mandimbhatalele yena ecaleni eyakhe into. Hayi ke benebhubhile ke, hayi saya ke eMthatha apho ke yahanjwa ke loo nto, yahanjwa loo nto. Bathi ke ngokuna ke ndibuye kuzokwenziwa i-postmortem. Hayi ke ndaya ke. Xa ndifika ke uyokwenziwa loo postmortem ke phaa yenziwa khona endaweni phaa ndakhonjiswa khona ke ndihamba nomnye umfana wasekhaya. Ndafika phayana i-postmortem ndafika ndiseyenziwe. Mna ndandithembe uba sizofike phayana kubonakale la ma-bullets uba kuhanjwe kulandelwa umkhondo ukuthi ubulewe ngubani kwathini. Ndave ndafika phaa sekucikwe yonke loo nto, kuba kaloku ndotsho ndithi kwakucikwa ityala kuba kaloku ndafika mna seyenziwe i-postmortem. Kanti kwakuthiwe kuzolindwa mna ndifike izokwenziwa. Xa sendifika phayana ndafika seyenziwe. Ndafika sekusithiwa mandimthathe namasingcwabane kwakuthiwe ndize nemoto kamasingcwabane ezozomlanda. Ndaya ke umasingcwabane endandiwubhatala ndayocela, ndathi ndicela bavele bathathe yonke le mali ekungeyam bandenzele lo msebenzi. Hayi bangavumi, bathi hayi ngeke, bona abenzi kanjalo. Bathi qha bangayi ukuyondithathela umzimba. Ndathi mna ke xa nayinondithathela umzimba ke mna ndizobhatala kancane kancane ke ndide ndinigqiba ke vele ndihle ndibhatala apha. Ngeke ndinibale ke ndiye ndawo, akho ndawo endizoya kuyo ndizonibhatala. Bathi bona hayi akunangxaki ngoba ke nyhani siyakwazi, nyhani ke bayowuthatha umzimba. Xa sasebewuthathile umzimba ngona ke ndithe ngoku njengoba seyenziwa i-postmortem, sandipha kwakulaa mntanam ka-92. Zange ndimbone wamntanam ka-92 ngoba waye wathi umfana wasekhaya, eyi ngeke ulimele kakhulu akumelanga umbone. Ndangamboni kwamntanam ka-92 owaye watshela emkhukhwini wabhubhela khona. Nalo ka-2020, lo ka-89 xa njengoba ndafika i-postmortem phaa sayenziwe, ndihamba nalo mfana wasekhaya wathi yho ngeke kulunge umbone indlela ayiyo ngoba kuyabonakala ukuthi ii-bullets andazi uba bezingene entloko nasebusweni naphi. Wathi ngeke kulunge umbone indlela ayiyo, ngeke uphinde ukwazi ukulala xa ungambona. Ndambuza ke lo mfana wasekhaya uba nguye na konje, wathena ewe nguye, kodwa ngeke umbone kuba xa ungambona ngeke uphinde ukwazi ukulala. Senje abantwana bam bobabini ke zandikwazi ukubabona ngenxa yesimo sokulimala kwabo ndangababoni. Naye ke ndangamboni lo mdala naye ka-89 ndangamboni. Hayi ke
Bamthatha-ke umasingcwabane-ke ndihamba nemoto-ke bamthatha-ke nge-hearse-ke. Hayi-ke sabuya-ke. Ebene sibuyile, hayi-ke ndayochaza-ke ndathi ndisahleli ingqondo yam yayingasebenzi kahle. Ndisacinga uba sizongcwaba kanjani ngoba kaloku lo mntu mdala and ndazixelela ukuthi hayi ke ndizongcwabela khona apha endihleli khona kuba kaloku andinandlela yakwenza. Hayi ke wathi umfana wasekhaya hayi bathi hayi uzongcwatyelwa ekhaya, ngeke angcwatyelwe eKokstad naye. Nyhani ke wayongcwatyelwa ekhaya ke naye phaa eMount Elifa. Ebenengcwatyiwe ke phaa ekhaya eNkantja, engcwatyiwe. Kungekangcwatywa njalo ndaya ke phaa kwamasingcwabane ke bandixelela ke abasekhaya uba hayi uzoyongcwatyelwa ekhaya ngoku ke kuyangcwatywa ngoMgqibelo. Ndaqonda uba bethi kungcwatywa ngoMgqibelo nje. Ndithe xa ndibuya le Mthatha kwathiwa phayana umzimba bathi abawukhululi ungekagqitywa ukubhatalwa, abawukhululi ungabhatalwanga. Yho, kwayinto entsha ke ngoku leyo engqondweni yam. Ndacinga uba ndizothini ke ngoku xa kuthiwa akakhutshwa angeke angcwatywe kungekabhatalwa phaa emakhazeni. Andazi uba kwakubizwe malini. Bakwethu ingqondo yam yavele yalahleka nje ukusukela ngoko. Uba andisakwazi ukucinga kakuhle izinto ngoku, andisakwazi ndiziqaphele uba izinto zam andisazazi kakuhle zonke. Kangoba nalo mntanam ka-95 owaswelekayo andisamazi noba ndandimzele kweyiphi inyanga, kweyiphi ideyithi, andisazi noba wayengcwatywe nini, andisazazi ezo zinto. Ngoku kwathiwa kuthiwe phayana ngeke kungcwatywe kungagqitywanga ukubhatalwa, yaphinda ingqondo yam yastaka futhi ndaphinde ndangazi uba ndizothini. And ke ngoku andinamntu endincedisana naye othi kum mhlawumbi nanzi R100 dibanisa okanye nanzi R10 dibanisa. Kumele ndizibonele uba ndithini. Kwazothi ngale mini hayi ke ndehla ndenyuka nomntanam ke lonke lo msebenzi ke ngona ke ndehla ndenyuka. Okuveki iqalile sehla senyuka nomntanam sizama ukuthengisa. Uthe kum undixelele ke wathi ngale mini ehamba eMthatha emsebenzini kanti uzobhubha akazi uba sabuya, undixelele ke wathi mama baphaya bathi uba bayinikwe imoto kumane kutsalwa emrholweni wakhe umntu. Wandixelela wathi mama ndigqibile imoto ukuyibhatala, sendizozama uba unake ndakhe ke ngoku. Hayi ngumntu ozofuna inxiwa eMount Freya. Wathi nelo nxiwa mama sendilifunile, umzalwane esikhonza naye nomama wakhe sikhonza nabo sebeve bathi bazondibonisa indawo. Ngoku ke sendizilungisele ezo zinto ngosendizoyodibana nonkosi waseMount Freya. Qha bendisenzela ukuthi ndiqale ndigqibe ukubhatala le nto yale moto. Ndigqibile ukuyibhatala imoto. Xa ndirhola ngoku sendizorholela mna, akusekho mali yemoto esazotsalwa emsebenzini. Hayi ke nam ke ndabonga loo nto ke. Ebhubha nje ke ngoku kwabuya ke watsho umntanam le ntombazana wathi mama ubhuti beyavethe imoto segqibile uyibhatala. Ndathi mna wathi mama masithengise imoto uba uzomngcwaba ngantoni ubhuti, soyithatha phi imali uba nawe kaloku usebenzini imali yamakhitshi ayomali etheni. Hayi ke nyhani ke senza kanjalo ke sazama ukuyoklinisa le moto, sazama ukuthengisa le moto, ndaboleka izimali. Sendiboleke ngona sendithembe le moto. Nyhani ke ngokwamandla kaThixo ke kwenzeka konke, yathengwa imoto. Ndathatha le mali yona ke ndabhatala imali yomntu yonke ezindleko bendisenza le up and down ebendiyenza konke neendleko zomngcwabo. Wangcwatywa kumntanam kwadlula ke. Usigqibile kwisikolo lona ngo-2020 semele aqala umsebenzi. Hayi ke oko umntanam oko wehle senyuka, oko wehle senyuka, oko wehle senyuka. Kusasele ezo tshintshi zeyo mali yeyo moto kabhutakhe bendisibhatele amatyala sawagqiba. Hayi ke waziza okwesehle senyuka efaka ama-CV wakhe, akacholi kwamsebenzi. Nguyena mntwana esendiselela naye ngoku, nguye yedwa uyi-1. Njengoba ke eyi-1 waya esikolweni, waya eyunivesithi enomntwana, waye wafumana umntwana efunda ugrade 11 ngo-2014 wanomntwana. Wahamba kwa esikolweni. Umntanakhe ngoku una-12 years kulo nyaka. Hayi ke ekubeni wona ke elantukile ke ngoku
ehamba efaka ama-CV akho ndawo angayanga kuyo, wayotshona kooGoli, waya kooMonti, waya kooMount Elifu, wayaphi. Ehamba efaka ama-CV wakhe uba sizokwazi uba siphile. Hayi, akwenzeki. Kude kwasothi apha ngo-2022, xa ekuzeni kuphela ka-2022, umlungu womntanam ke zange afune ukusinika imali yoba makangcwatywe. Uba ndaye ndamxelela uba ubhubhile, wathi yena akho mali azoyifumana, akho mali ezophuma kuba kaloku ebesabhatala imoto. Ngoku nake imoto ugqibile ukuyibhatala, ngoku akho mali wathi yena akanasikweliti sakhe. Wathi andinaso mama isikweliti somntanakho. Kwaphela kanjalo ndazizamela ndathengisa le moto, sehla sisenyuka nomntanam, ndihamba nalo mntanam sehla senyuka siya koomatyi, sihamba phi, sihamba phi. Hayi ke yade imoto yathengeka. Ingekathengwa imoto ndaboleka imali ezalayo. Kwakhona ke omnye umama owaye wandiboleka imali ezalayo, yiloo mali esangcwaba ngayo ezalayo, wandenzela ubuntu shem. Wathi hayi ngeke, inkulu le mali oyibolekile, andizukuzalisela. Hayi ke ndancedakala ke ngaloo ndlela ke ukuze ndimngcwabe kumntanam. Kwakho amasentanyana asalayo, lo mntanam wazula ke hamba efaka ama-CV wakhe, hamba efaka ama-CV, oko wazama ukumane efaka ooma-CV ngoko. Hayi, ama-CV umntwana wachola imisebenzi. Kwazothi ngo-2022 apha xa ephela, 2022, kwazofowuna lo mlungu owakusebenza kuye umntanam, nje umntanam wabhubha ngo-2020. Sezofowuna ngo-2022 wathi, mama, sasike sathetha nomlungisi umntanakho uEric. WayenguEric igama lakhe lesiNgesi umlungisi. Wathi uEric wayeboleke imali yoba efuna ukwakha. Ngoku nake sasesizenzile ke izinto, sesilungise yonke into ke, sesithethe nangendlela esizobhatalana ngayo. Ngoku nakanti uzovela abhubhe. Mama, ngoku entliziyweni yam njengoba ndingazange ndikunike into, kufika ukuthi mandikuthengele indlu. Watsho uEric uba yena unawe nodade wabo nomtshana wakhe, wathi niba u-3, kunguye owesine. Njengoba sengekho ngoku yena ke into ethetha uba ninoba u-3. Wadathi mna ewe. Wathi watsho ukuthi umtshana wakho uyintombazana, ndithi mna ewe uyintombazana, umzukulwana wam. Wathi ke yena ke, mama, njengoba uhlala nabantwana abangamantombazana, mna bendicebisa ukuthi ingathi indlu ungayifumana endaweni ebulokishi, ingabikho ezilalini ezidiphu. Ngoba kaloku kuzokwenzeka umntanakho achole umsebenzi, awuchole somewhere endaweni ekude. Umzukulwana kwenzeke naye ade ahambe aye eyunivesithi, uzohlala nabani xa ufuna indlu ezindaweni ezidiphu? Ngcono uyifumane kweendawo ezibulokishi apho ungazukwesaba xa uhleli wedwa. Hayi ke nyhani ke lahamba ke ixesha. Hayi ke umntanam wabheka njengoba bona bekwazi ukubheka ke izinto ezibhekwayo ke kwiProperty 24. Wayibona ke indlu ke, wayibona eShepstone egama lakhe. Hayi ke wandibonisa ke nam, wathi mama, ndibona lena mna ingathi irayithi. Nyhani kuba kungcono yindawo ebulokishi enze uba nyhani uzohlala nabani nyhani ngale nto indlela ebetsho ngayo uKruger. Hayi ke nyhani ke wamtshena ke sinazo, wamfowadela embonisa, wabuza uba siyayithanda na laa ndawo, satsho uba ewe singarayithi. Wabuza uba iyilokishi, satsho uba ewe. Wayibona ke naye, wathi hayi ke okay ke xa nirayithi ngayo ke. Nyhani ke wayibhatala ke indlu. Kangangoba nathi wasiquka, kangangoba ndaye ndaqale nam ndangayithathi ingqalelo, ndacinga uba yena ubuya siqhatha lo mlungu. Ndaqale nam ndangayinaki le nto ayitshoyo yoba uzosithengela indlu. Ngoba kaloku phayana sihlala endaweni nje sasihlala kuyo eyayingekho simeni esirayithi, kodwa ke sahlala nabantwana bam iminyaka. Indawo ibanda, kunjalo nje kungekho kuhle, kodwa ke sahlala baloo ndandingenamzi. Ekubeni ke ngoku ke nyhani ke uKruger ke nyhani wazenza ke iinzame, wadibana nomasipala wasegama lakhe, wayenza yonke loo nto, wayibhatala indlu, wayithenga cash indlu. Hayi ke wasifowunela sesithi yonke into igqityiwe, masihambe masiye endlini ngoba ngoku indlu izomoshakala xa kungekho mntu. Hayi ke nyhani ke savele saphakama ngoko nangoko. Mna ndandisaba nokuyithetha ebantwini baloo, ndiyacinga uba yho xa kunokuthi nomlungu uyasiqhatha apha ayikho le nto ayithethayo, ngoku ndizobe ndihlekwa ngoku nabe kusithiwa eyaa nto bendandithe ndithengelwe indlu. Nyhani ke ngona ke sendiba ke wavele wasifowunela sesiquka ngona ke sisithi masize, indlu ugqibile ukuyibhatala. Kwangona ndiyixelela ke ngona ke nefemeli yam ke noba ke ngazange bekuhle ngoba kaloku mhlawumbi baye bazixelela ukuthi kanjani ndingabaxelelanga, nje ndisiyamqhamke sendisithi ndiyahamba
semba nam kwakum yayinzima yayingekho lula leyo nto ngoba kaloku nam ndandicingela ukuthi yayi uba uyasiqhatha apha akazuba sayenza loo nto ngoba kaloku andimthembanga lo ngumlungu egqibeleni asazani nokwazana wayesazana nomntanam mna zange wakwanibona. Hayi ke kanti unyanisile ke wavele wafowuna sesithi ke indlu ke ngona ke kuthiwa ke abantu bayaphuma phayana izosala yodwa and uba kuphuma izomosheka. Hayi ke sathutha ngo-2022 lowo ke ngoDisemba, nge-10 kaDisemba sazohlala kuloo ndlu ke ngona ke apha egama lakhe. Oko umntanam ehamba ezama amatorho, oko ehamba efaka ama-CV, oko ehamba efaka ama-CV umane ethathwa kwezi post zama-EA, uyathathwa kwezi post zama-EA. Oko ke ngokuna ke ezama uba makachole umsebenzi. Hayi umsebenzi akawucholi. Kube khona mhlawumbi kube khona elo torhwana elincane alibambile angaphinde engabikho matorho. Oko ke ngoku kuthulekile, akho torho, akho ntoni, kunzima endlini kaloku umntwana ngoku unawakhe una-12 years. Umntwana udinga izinto, akanazinto zasikolo, akanazi-tracksuit, kuyabanda, kuye kwabanda kakhulu ke kwezi ntsuku. Oko kubanda akanazi-tracksuit umntwana, akukho nto endlini, akukho nto, akukho bani endimbhekileyo. Mna ndim nje nalo mntwana wam sobabini, sobathathwe ngomzukulwana lo sihleli naye. Akho mali kwamali engenayo xa kuphela inyanga, nje kubi kangangoba ndiye ndade ndagula ke ngoku apha ekuzeni kuphela kwalo nyaka ophelile. Kwazoxa kuqala lo nyaka ndaqalisa ndamane ndiye ekliniki, kwade kwacaba ekliniki phaa khona apha igama lakhe ekliniki kwathiwa ndine-depression, andisekho rayithi. Ndadla iipilisi ze-depression, kuba nzima nakwezo pilisi ngezinye imini andikwazi ukuzidla kuba kungekho kudla. Ndilapha babukela emakhaya, ndinguloo mama osokolayo onalo mntwana oyi-1. Lo mntanam oyi-1 unomntwana one-9 years, ona-12 years. Kulo nyaka, unyaka ozayo uyoqala i-high school. Pasa kakuhle esikolweni, pase kakuhle nangoJuni. Upase kakuhle kakhulu. Eripotini yakhe uno-5 oyi-1, bonke abanye boo-7 no-6. Eripotini yakhe aka-grade 7. Ndize apha bamameli ndizocela uncedo loba ndicela ukufuniswa umsebenzi umntanam, ngoba akho bani endingathi ndicela kuye uba makandizamise umsebenzi xa ndizibonile ukuthi into endiyibonayo ndizawufa mna ndifele phaa kulaa ndlu. Ngoba kaloku ngoku uyazama yena ukwafaka ama-CV, oko wayezama akathathwa ndawo, akathathwa ndawo. Kodwa xa kukhona iinto zama-A, hayi uyafowunelwa kona uyathathwa kuma-EA. Oko nje wayelantuka. Oko kwabakho le nto yama-EA ihleli ithathwa, akaze eshe akathathwa. Kodwa ke ngoku umsebenzi nje, umsebenzi o-permanent uba ke ngoku makasebenze full time, umsebenzi awukho, akawucholi ndawo. Ndizocela ababukeli baseSouth Africa, ndizocela azozilahla kuni. Ndinguloo mama ke ngoku onaloo ngxaki, ngoba lo ngoku unanaye umntanam lo. Umane eminzi ovele azivalele ekamereni angafuni ukuphuma. Azivalele ekamereni angafuni ukuphuma. Xa enestresi, uba neminzi uba abe nestresi kakhulu, azivalele ekamereni angavuki. Mhlawumbi avuke phaa ngobo-1, ngezinye imini nje imini yonke angavuki. Ndizocela uncedo, ndizocela uncedo uba nindifunise umsebenzi for yena. Wenze u-teaching, wenze u-teaching, uyintombazana. Inamba yam ke endifumaneka kuye ebantwini abazothi bandincede, ndiyacela uncedo kakhulu, ndiyalicela uncedo. Ebantwini abazothi bandincede inamba yam ithi 073 566 7970. 073 566
7970. Yiyo ke inamba yami endifumaneka kuyo ke eyo. Iyangena nakuWhatsApp, iyafowuneleka nokufowuneleka. Ndiyabonga. Oh, enye into ke babukeli base-South Africa, enye ingxaki endinayo endenza ukuthi inhliziyo yam andibe buhlungu ngale ndlela endibuhlungu ngayo. Lo mzukulwana wam njengoba ena-12 years, ubuhlungu bam kulapha ekuthini, njengoba endlini kungekho nto, singenakudla, ukhe ahambe aye esikolweni ngezinye imini engadlanga, abuye still kungakabikho kudla endlini. Sinazo iimini zokulala singadlanga. Ngoko intlungu yam ke ngona ke into endiphathe ubuhlungu, ndicinga yena lo mntwana njengoba ene-12 years, abantwana bangoku bakleva kakhulu kunathi ngeli xesha langoku. And nemizimba yabo babonakala bebadala kanti umntu ngokwe-age mncane. Ngoku ndosaba into eyi-one ke ngoku njengoba sisokola kanje apha endlini. Ndiyacinga ukuthi ngoku uzobizwa, mhlawumbi uzolala namadoda amadala ngenxa yesimo sakokwabo, kuba kaloku bathengwa ngemali aba bantwana njengoba eyintombazana. Bathengwa ngemali, uzodlala amadoda amadala, mhlawumbi nalo wona la madoda balo bahamba ngeemoto zesitafu, bahamba ngaboomalume. Uzodlala mhlawumbi amadoda weemoto ngoba kaloku efuna imali. Abanye abantwana esikolweni bayathenga, yena akakwazi ukuthenga, akukho nto endlini. Ndiyazikhalela Mzantsi Afrika, ndiyazikhalela kakhulu. Ndiyazikhalela uba angaze amoshakale naye umntanam eyintombazana, umzukulwana wam. And naye uma wakhe lona ndiyamkhalela ukuthi angaze naye azonzakalise bakwethu. Sendisele naye yedwa, sendiyazicelela. Inamba yam ndiyiphinde, 073 566 7970. 073 566 7970. noSeis umntanam unaye, nezatifiketi zakhe sezikuye zonke. Enkosi.